Oh, Cik. Yo. Lambek nian si urang ko, Cik. Bilo kamu baliak Tungka, Cik? Patang awak baliak, Dai. Oh. Oh, Dai, danga ko yo. Yo. Awak dari Tungkal ka Bungo naiak mobil dak ado babayia. Wah, centeng kamu, Cik. Iyo, centeng. Naiak mobil apo kamu yo? Naiak mobil ambulan. Eh, naiak mobil ambulan barato ko centeng. Ko balaja pado centeng awak. Awak be pagi ka Jambi, naiak mobil getah, duduak di ateh galon, dak ado babayia. Tu nian dek bagaknyo awak. Samolah kalau centeng kito ko, Dai. Oh, kamu ado bagado centeng-centeng? Ako nan centeng. Ai, bakino tu. Kejar, Dai, kejar, Dai, kejar, Dai. Ati, mano lah salup awak tadi, yo? Woi, kamu, kamu. Woi, sibuk awas kau. Aduh. Woi, urang kejar kito, Dai. Dai, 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 Dai. Mano lah ayam tadi, yo? Ote, ado kamu nampak ayam? Ote, Te. Duh, eh. Awak batanyo dak ado kamu jawab. Apolah pekak talingo kamu, Te? Ote. Oh, lah kacau ko. Ka mano lah nyo, eh? Apolah pagi batelua di kandang urang mungkin nyo ko. Payah nian awak punyo lah tagena. Ado lia, ado jugo lah nan jinak. Lah babuek gena lah nyo sangka. Ayam lah batelua nak itik mangajuik pula. Nampaknyo nak manyusah awak, payah amat ni ilok awak andak. Lah awak pisah, gena lah nyo sangka, itik lah babaliak masuak kandang ayam pula. Ote, ngapo lah kamu ko ganggu ayam gaek? Satumpak kandang kamu bacakak, dipisah kandang kamu ilang akal. Nak tahu jugo ayam. Jangan iko nak marah bae. Cubo saiyo sakato kamu dengan itik tu. Kalu paralu aja itik tu cukuik. Kalu macam ko caronyo awak ko baingun, rasonyo lah mintak ampun. Ari abih lah bapuluah taun, kadangnyo baranak ado duo gapuun. Nan jadi payah awak kalu bataranak, jumbayo ngingun kuciang. Makan bae lah sarempak awak, kalu lingah lauak awak lah kano maleh. Lah abihnyo akal raso awak nyo kini, urang batagena pikianyo tenang. Tibo di awak basapih bentang pagi, ulah di painang buan binatang. Ote, ko lah masuak 3 bulan, ha? Kamu balum jugo batelua nampak, eh? Mano lah kamu ko? Nan kamu jugo ayam. Jangan mentang-mentang telua kamu lah datang, kamu nan ndak jinak telua. Kamu bana-bana dikiam. Kek awak tamuak kamu dalam koli, kek. Payah nian awak punyo lah tagena. Ado lia, ado jugo lah nan jinak. Lah babuek gena lah nyo sangka. Ayam lah batelua nak itik mangajuik pula. Nampaknyo nak manyusah awak, payah amat ni ilok awak andak. Lah awak pisah, gena lah nyo sangka, itik lah babaliak masuak kandang ayam pula. Ote! Oyam! Dak ado ka ibo kamu dengan awak ko? Imak dek kamu, ha? Lah 20 karuang dedaknyo kamu lantak, sampai kini dak ado baleh guno nampaknyo kamu ko. Kalu macam ko, Tek, Yam, awak dak ado telok gi iduik dengan kamu. Ilok kito bacirai bae. Jaleh dek kamu. Lah dibagiah makan, agi nan abih awak ko gi. Ucing, apo kamu dak diaja buat bapak kamu ko? Maling be gawe kamu ko. Ha, kini macam ko be, Cing. Kamu baranjak dari rumah awak, apo awak nan baranjak? Oh, jadi kamu nan nyuruah awak baranjak, yo? Iyolah, Cing, kalau macam tu awak iyolah bagi, Cing. Bye-bye, Cing.